Ta sjun Salmos 41. La sk'opon Dios mach'a ay ta chamel. Jich ya yal te sjun Diose. Bin nax me yutsil te mach'a ay ta yo'tan te me'baetik, te ma'yuk yip te sbak'etalike. Ya me xkoltayot yu'un Kajwaltik ta yorail woklajel. Te Kajwaltik ya me skanantay, ya me yak'bey xkuxlejal. Bin nax me yutsil ya xk'ax ta k'inal, ma x-ak'ot ta sk'ab te skontrotake. Te Kajwaltik ya me yak'bey yip teme ay ta ajkan ta swayibe, ya me xk'atp'umbot ta xkuxlejal te xchamele. Ya me xk'atp'umbot ta xkuxlejal te xchamele. Jich kaloj: Kajwal, na'bon yo'bolil jba, lekubtesawon, melel jtaoj mul ta atojol, xo'on. Te mach'atik ay slab yo'tanik ku'un, yo'tanuk ya xbats'ejon ta chamel. Bi ora ya xlaj, bi ora ya xch'ay sbiil ta k'inal, xiik. Ya xtal yilon, pero ma meleluk ya xk'opojik, sk'ejoj ta yo'tanik te bitik amene. K'alal ya xlok'ik tal ta calle, k'alal ya xlok'ik ta calle, ya spukik ta alel. Te mach'atik xti'ton yo'tanik ku'une, ya stsob sbaik, ya yalonik. Ya yal ta yo'tanik te skaj mul te ayon ta chamele, jich ya yalik: Ya'tel pukuj te chamel ya ya'ye, metselix ta swayib, ma'yuk bi ora ya xjajchix, ma'yuk bi ora ya xjajchix, xiik. Hasta te mach'a mero k'ux ya ka'iy jba soke, te ja' smuk'ul ko'tan sk'oplale, ja' te mach'a jun ya xwe'on soke. Ja' la skontroinonix, pero ja'at Kajwal, na'bon yo'bolil jba, jajchawon jajchel, jich me ya kak'bey stojik, jich me ya jna' a te lek awo'tan yu'un te bitik jpasoje. Pero ma xk'ajin yutsil, ma xk'ajin yu'un yutsil yo'tan te tsalaw te ta jtojol te jkontroe. Te jo'on ta spisil ora toj ayon ta atojol, tsakawon ta ak'ab, ak'awon ta ats'eel spisil ora. Te Kajwaltik, te Dios yu'un Israel, jelaben yutsil sk'oplal ta ora to sok ta sbajtel k'inal, jichuk. Ja' to xan ta yan vuelta, Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.